Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang ṭhanal in nan kut kan in tlaih hna. December ni 20 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Matura ah sac ralhrang pawl eidin tirawl le hriamnam pawl chan dingin a kalmi sac mawṭaw cu an tlaih. Sac Mawai sakhan an kah lioah a va bawmh dingah a kal duh lomi sac Khamaya 405 ṭayi-hmu le rianngeitu pahnih hna cu sac nih an tlaih hna. Yisacu peng, Bihbah khua nitlaklei khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn 60 renglo a ciam i mipi ngeihmi thilri pawl zong sac ralhrang pawl nih an firpiak hna. Yi-U peng ah sac ralhrang pawl kahdoh an tong i an tuar a fak. Hriamnam pahnih le kuan tamlak an chuh hna. Indo peng chung nithum chung kahdohnak sac ralhrang lei minung 40 renglo an thi. Khanda Myomah palek sakhan i palek pakhat cu PDF sinah hriamnam na zorh hna tiin sac ralhrang nih tlai in chekhlainak an tuah timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matura ah sac ralhrang pawl eidin tirawl le hriamnam pawl chan ding in a kalmi sac mawṭaw cu an tlaih timi tlangtar ka rak chim lai. Mandalay ramṭhen Matura peng ah December ni 16 zaanlei sang ah sac thilri pawl a phortu mawṭaw pakhat cu kan tlaih i an hriamnam pawl zong kan lakpiak hna tiah PDF Matura nih an thanh. Mipi vengtu ralkap pawl nih hin hmunhma fimtawlnak an tuah lioah mawṭaw hme pakhat cu chekhlainak an tuah i mawṭaw chungah eidin riahcaw pawl hna le hriamnam pawl hna cu an lak hi a si i mah mawṭaw hi sac kuttang rianṭuantu Pyituhsit chungtel a si tiah theih a si. Hi bantuk in mawṭaw mongtu pa hi cu civil mi sawhsawh a si caah ṭha tein an thlah ṭhan tiah theih a si. Hi bantuk in mawṭaw an tlaihmi chungah an lakmi thilri pawl hna cu nga datamah nga sachauk kuan, kuan 200 le kuan 50 le kuan nga, sevenpuah siktu kuan, kuan 300 le kuan 15, kumahmah kuan kuan 50, RPG pahnih le kuan khat, RPG pakhat, kumahmah kuan kuan kua, camera pakhat, phone lungkua, power bank pahnih, namte pathum hna an lak khawh tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Magway ramṭhen thlanglei mengtung pahnih tluk aa hlatnak ah a ummi Tayakuah khua in Myaung khuapi ah thil cawk dingin a rak chuakmi sac mawṭaw pakhat cu Wacung khua pawngah PDF hna nih tarbawm lunghlei ngai in an puahhnawh hna tiah Myaung Pahkhapa Battalion pakhat in rianngeitu Bolingcan nih Yangkung Khatin Media ah a chim. Hi bantuk in bomb an puahhnawh hna ahhin mawṭaw chung i a ummi Pyusawṭhi pawl le sac pawl hna nih minute 30 tiang hrawng meithal cu kahthlor in an kah. Mah sac ralhrang pawl hna cu pepa bomb in kan puahhnawh ṭhan hna i sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl a thi le aa hliam an tam pinah mah sac mawṭaw cu mawngh awk zong ṭha ti loin a rawk tiah Bolingcan nih cun a chim. Hi bantuk in bomb an puahhnawh hna ahhin hliam a pumi ralhrang pawl hna cu Myaung sizungpi le Myan Athakah ṭih sianginn ah an chiah hna tiah theih a si i a thimi le aa hliammi zatu cu fiang in theih khawh a si rih lo. Sac Mewai sakhan an kah lioah va bawmh dingin a kal duh lomi sac Khamaya 405 ṭayi-hmu le rianngeitu pahnih hna cu sac nih an tlaih hna timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh KNU Battalion panga ram chung Phapoin District i a ummi sac Mawei sakhan cu KNU, KNLA le FFD phu pawl hna nih nifatin in an kah hna caah sac ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam caah va bawmh dingah fial an si nain a kal duh lomi sac Khamaya 405 Battalion i Ṭayimhu le rianngeitu minung pahnih hna cu sac nih an tlaih hna tiah theih a si. Hi bantuk in nawl a ngai lomi sac ralhrang pawl hna hi Khamaya 405 in Ṭayimhu, Duh Bu Hmu Ci La Min Ṭhuim, Duh Ṭayimhu Bu Hmu Wanah le Ṭekhuaihmu Bu Hmu pakhat an si tiah theih a si. KNU, KNLA le FFD Daram phu hna nih December ni 6 ni in Phapuin District chung i a ummi Mehtaluat sakhan, Lehtu sakhan le Khopauk sakhan hna cu kah in an lak khawh i Mewai sakhan cu an kah cuahmah lio a si tiah theih a si. Yisucu peng, Bibah khua nitlaklei khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn 60 renglo a ciam i mipi ngeihmi thilri pawl zong sac ralhrang pawl nih an firpiak hna timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Yisucu peng, Bibah khua nitlaklei khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in mipi inn pawl cu mei in an khangh caah mipi inn inn 60 renglo cu mei in an khangh tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralhrang pawl cu Bibah nitlaklei khua ah December ni 17 ni ah an lut i phungki sianginn ah umhmun an khuar i December ni 18 ni zinglei suimilam 5 hrawngah i thawk in khua pawl hna cu mei in khangh hram an thawk hi a si. Mah tin mei an khangh ahhin mipi inn inn 60 renglo a ciam i mipi inn an khangh i thilri pawl hna cu an fir hna pinah khuachung i a ummi innzuat saṭhil, ar, vok, Vok pawl hna cu an thah hna i an ding an ei an ri peng tiah East Township INGO committee nih an chim. Ralhrang pawl nih hin mipi inn pawl hna cu mei in an khangh hna. Mipi thilri pawl hna cu chim hau loin an duh ning paoh in an tuah hna. Mipi pawl hna cu aa hliammi an um lo. Ralhrang pawl hna cu zanlei sangah khua cu an chuahtak tiah mipi vengtu ralkap East Chu peng Pakha Pha nih Yangon Khati media an chim. Sac ralhrang pawl nih hin Bibah khua nichuahlei khua pawl hna zong July thla nihnih ah hin luhhnawh in mei in an khangh caah mipi inn inn 65 a ciam tiah tualchung mi sin in theih a si. Yi-U peng ah sac ralhrang pawl kahdoh an tong i an tuar a fak, hriamnam pahnih le kuan tamlak an chuh hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen, Yi-U peng Yuammeihta khua pawngah sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu a thli tein kan kahdoh hna caah sac ralhrang lei tamlak te an tuar a fak. Hriamnam pahnih le kuan zong tamlak kan chuh hna tiah Shwebo District Battalion pakua mipi vengtu phu ADF nih cathanh an chuah. December ni 14 zongah khan Yuamihta khua pawngah ralkap thazaang 100 hrawng in rallam a sialmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu a thli tein kan kahdoh hna caah minung 15 hrawng an thi i minung 15 hrawng fak taktak in hliam an pu tiah mipi vengtu phu ADF nih theihternak an tuah. Mah lawng si loin sac ralhrang pawl i MA1 zun hnih, kuan bawm 12, faipuan faisik kuan, kuan 200 le kuan hra, luchinh pahnih hna kan lakpiak hna tiah mipi vengtu phu ADF nih cathanh an chuah. Sac ralhrang hna nih December ni 10 in December ni 14 tiang ahhin Yi-U peng thlanglei, thlanglei le nitlaklei hna i a ummi khua pawl hna cu mei in an khangh tiah theih a si. Indo peng chung nithum chung kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 40 renglo an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Indo peng chungah a luancia nithum chung nithum chung i a chuakmi kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 40 renglo an thi tiah Indo Revolution nih tuni December ni 19 ni ah cathanh an chuah. Indo peng chung Nankung khua, Jonjonja khua le Pingin khua pawngah December ni 16 ni in ni 18 tiang sac ralhrang pawl le KIA, KPDF, Indo PDF karlak ah kahdohnak a chuak hi a si. Mah sac ralhrang pawl hna hi ralkap thazaang 70 hrawng he rallam a sialmi a si i hi bantuk in nithum tiang pehtlai in an kah hna caah sac ralhrang le minung 30 hrawng lawng an tang cang. Sac ralhrang le minung 40 renglo an thih caah ralkap thazaang 150 hrawng an rak chap hna tiah Indo PDF chungtel pakhat nih a chim. Hi bantuk in kahdohnak chungah PDF chungtel pakhat zong hliam a pu ve i CI thlopbul cuahmah a si tiah an langhter chih. Sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah Jonjonja khua ah mipi inn inn ruk le eidin dawr pahnih, Jonja khua i mipi inn inn 11, Ma-U-Kung khua i mipi inn inn 20 le Pe-ing khua in mipi inn pakhat hna cu a ciam tiah an langhter chih. Mah lawng si loin khua khua 12 i a ummi mipi minung 5000 renglo hna cu ralzaam dirhmun in an um hna tiah theih a si. Khanji Myoma palek sakhan i palek pakhat cu PDF sinah hriamnam na zawrh hna tiin sac ralhrang pawl nih tlai in chekhlainak an tuah timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen, Khanji khua ummi Khanti Myukmah palek sakhan i palek pakhat cu PDF sinah hriamnam na zolh hna tiin sac ralhrang pawl nih an puh i chekhlainak an tuah. Khanti Myukmah palek sakhan i palek a simi Johan cu sac ralhrang pawl nih December ni 17 zanlei ah an tlaih hi a si. Kum 20 le kum riat a simi palek Johan cu sac ralhrang pawl nih tette tling loin an tlaih hi a si tiah tualchung i ṭuanvo ngeitu palik pakhat nih a chim. Mah lawng si loin sac ralhrang pawl nih tu ka hrawng hi Huhmaleng peng ummi PDF phu pawl Khanti khuachung ah an phan tiah an chim i lamkham in chekhlainak an tuah tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuah la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.